Green green ase. Etu season te September, June, July, August, September, October tak tu green dikhibole pabo yate. Aru etu piche te snow giribole start hobo. Aru etu jungle khan tu Nagaland nishina ase na, North East phale, Nagaland, Assam, Tripura nishina. Khuri laga bridge ahi ase. Dangor bridge ase. Bacha khan cycle cholai ase. Yate mas bi bishi pabo de. Moikhan Nagaland te thakile toh moikhan eneka jaga dikhile mas maribole jai thake. Yate bi manu khan maribole ahi thake sabi. Jungle te ghusi kena sob. Dangor dangor mas thakibo. So beautiful. Te letra khan bi phelabole nade. Jaga jaga te dustbin rakhi kena ase. Kha khan, letra khan phelabole nade. Phelabole nade nohoi na, manu khan naphekai aro. Pheka khan toh ene phekai dibo pare hoile bi jaga ke morom kuri kena naphekai. June, July olop din age te etu khan sob full flower flower thakishe. Etia toh flower khatam hoi jaishe. Kunba kunba khan he ase. Eneka ghor khan bi line pra rakhi kena ase. Etu toh ami laga ghor pra bahar colony khan te walk kuribole aha laga jaga. Te moikhan dusra side phale jabo. Etu red sign dikha toh age te stop ase koi kena alert kura la ase. Etu stop sign dikhile toh gari toh kiman speed ahile bi ruki bole he lagibo. Ase, etia tai rukibo tate. Etu piche te 3 second ruki kena aru ahibo. Eneka ase. Jodi narukile toh police para fine loile. Etu toh age te stop sign. Aru yate laga ekta ki bhal ase koile toh kiman gari emergency thakile bi pedestrian always right. Manu khan jun tu walk kore tai ke first jabo dibo, etu piche te he gari jabole pare. Ami khan India te tu dikhe pedestrian khan par kuribole bi gari ahile tu ahi thakibo, ja khan tu jai thakibo, eneka thake. Kunba kunba khan tu jaga tu di diye, yate tu eneka stop kuribo, etu piche te he rukibo. Etia etu bi rukibo. Stop sign te tu always stop. Ene jabole napare. Eneka dikhise. Kiman bi ahi ase, sob ruki kena he jabo. India te tu stop sign dikhile bi follow nakure. Rasta laga side side te ami khan signboard khan dikhe. Etu khan bi ekta bi follow nakure. Yate tu kuribo lage. Guys, friends, sabi yate chiria. Ite ami khan takhan laga national bird ase koishe, has. Ami khan tu tate kini kena khai thake, yate tu bishi pai ne birai thake rasta khan te. Tai khan ke sob rights de de yate has khan ke. Free para birai thake yate tu. Pani laga osor osor te. Kote jai bi apni khan etu ke dikhibo. Etu para dangor bi thake na ekta. Has etu bi mari kena khabole napare. Tai khan laga national bird ase koishe de. Rasta khan cross kurile bi etu toh tai khan ke first kuribole de. Yate para rasta te olai. Eman dangor rasta ase hoile bi gari ke allowed nakure ahibole. Khali manu karne cycle, bacha khan, manu khan karne walk kuribole. Rasta te ulaishe moikhan. Yate para jai kena enika round mari kena enika ulaishe. Dog khan ke loi na walk kuribole jabo etia. Sob flower. Moi laga ghor tu etu laga rasta para ja. Not this one. Next para ja. Yate para jaile uphane ulabo rasta dusra te. Yate para alag te. Ghor khan sob enika ase. Moi yate niche jai kena uphane ghor tak punchi na ahishe. Etia moi yate rasta phane ulabo. See. Kun kun evening walk kuribole bishi khushi pai? Kobi de. Eman sundor. Etu khan ekta bi nalagai kena nijor ula flower khan he ase. Sun bi dikhi ase yate para. Etia moikhan lake phane jabo. Etu trees khan. Yate toh jungle bishi hoile government para rasta khan sapha kuribole manu khan pathai. Etu bi ekta job tai khan ke diye. Jaga jaga te pathai kena. Etu bishi ulai kena ase. I don't know etu khai na nai. Upor te flight practice kuri thake. Etu laga license bi lobo koile etia tu pare de. Hikai de koishe. Etia lake side te jabo. Evening time hoishe yate. Yate tu sun bi late para jai. Olop din age te yate sob jungle jungle thakishe, eman ahina Sob kati dise etia toh.